Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob qab ntuj. Kuv yuav los hais ib zaj dab neeg los yog sab sij huam rau peb sawv daws tau mloog saum huab saum cua no. Tau muaj ib tug tij laug tau sau zaj dab neeg los yog sab sij huam uas tshwm sim tim teb chaws Amelikas. Yog li ntawd kuv thiaj li muab piav, txawm hais tias piav tsis tau raws li koj tus ua tij lub siab xav los thov koj zam lub txim thiab. Ces tus txiv ntxawm Kirby no nws yog ib tug neeg siab zoo siab loj siab ntev siab dav. Ua ntej ntawd nws kuj xav hais tias nws yuav mus yuav ib lub rooj sofa los zaum hauv tsev. Ces nyob nyob muaj ib hnub tus txiv ntxawm Kirby no thiaj li tau xav hais tias nws yuav mus yuav ib lub rooj sofa los zaum thaum lub sij hawm muaj qhua tuaj ntsib nws. Yog li ntawd tus txiv ntxawm Kirby no kuj tsis yog ib tug neeg muaj muaj, kuj tsis yog ib tug neeg pluag pluag thiab kuj ua neej tham mab das xwm teb xwm chaw. Yog li ntawd hnub ntawd nws thiaj li tau tsav tsheb los yog caij tsheb mus txog tom lub hab uas muag cov khoom qub qub. Ces thaum tus txiv ntxawm Kirby no mus txog tom hab los yog mus txog tom lub khw uas muag cov khoom siv qub qub no, ces nws thiaj li tau nqis tsheb mus nkag hauv hab, nws thiaj li tau mus saib cov khoom qub qub yog xub taub sofa ntawd. Ces nws thiaj li mus saib xub sofa, saib mus saib los, ces nws kuj pom ib xub uas tseem tshiab thiab zoo nkauj thiab nws nyiam lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais tus coob khoom hab los yog tus tswv zov hab ntawd hais tias nws yuav yuav xub taub sofa no. Yog li ntawd tus tswv hab ntawd kuj hais tias, tus txiv ntxawm Kirby, yog koj yuav xub no, kuv mam xa tuaj los tau. Yog li ntawd tus txiv ntxawm Kirby no nws thiaj li tau mus tom tsev ua ntej lawm. Thaum mus txog tom tsev nws kuj mus nyob tom tsev tos tus coob khoom hab ntawd xa xub taub sofa tuaj. Thaum thauj tuaj txog nws kuj tsis nco qab saib thiab, ho thaum nws mus xaiv tom hab los nws kuj tsis nco qab saib lawm thiab. Ces yog li ntawd thaum thauj tuaj txog ces tus txiv ntxawm ntawd nkawd kuj tsaws rau hauv tsev tag. Tus tswv hab xa tuaj ntawd kuj rov qab mus tsev lawm. Ces lub sij hawm thaum tus tswv hab ntawd mus tsev lawm es tus txiv ntxawm Kirby no nws kuj tau los sij zaum lub rooj sofa los yog xub rooj sofa. Ces nws kuj hub xwb hais tias muaj ib yam khoom tawv tawv nyob sab hauv daim ntaub ntawm lub qab rooj ntawd. Ces thaum lub sij hawm ntawd tus txiv ntxawm Kirby nws thiaj li tau muab lub rooj ntawd rhuav los yog muab hlais kom pom qhov khoom los yog yam uas txawv txav nyob hauv lub qab rooj ntawd. Yog li ntawd tus txiv ntxawm thiaj li muab rhuav nws tau pom uas yog pob nyiaj. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li tau muab pob nyiaj rhuav suav, yog cov nyiaj dollar ntsuab, yog muaj li 40,000 dollar diam, ua rau nws poob siab loj kawg nkaus. Ces lub sij hawm ntawd tab tom tus txiv ntxawm Kirby no nws tus poj niam ho mus tom taj laj yuav zaub yuav mov los yuav npaj ua hmo noj. Ces lub sij hawm ntawd nws tus poj niam thiaj li los txog ces tus txiv ntxawm Kirby thiaj li tau hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, ua cas ho muaj nyiaj nyob rau hauv lub tog sofa no ne yom? Yog li ntawd tus poj niam thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm Kirby no hais tias, koj txiv, yog nyiaj nyob hauv ko ces wb khaws ua wb li xwb mas khaws cia rau wb siv. Ces tus txiv kuj teb hais tias, koj niam, qhov no yeej yog los mas, yog wb siv los yeej tau, nws yog wb li lawm. Tab sis qhov no yog wb yuav rooj yuav tog es thiaj li muaj qhov nyiaj no nyob sab hauv xwb. Wb yuav tsum xa rau tus tswv los yog tus coob khoom hab ntawd kom lawv tiv toj rau tus tswv uas tuaj muag lub rooj no rau tus coob khoom hab. Vim saud muaj lub ntuj, wb yuav tsum ua neeg zoo thiaj li tau ntuj ntoo os me koj niam. Ces lub sij hawm ntawd tus poj niam kuj tau teb rau tus txiv hais tias, ua li los mas me koj txiv. Ces lub sij hawm ntawd nkawd ib niam txiv kuj tau sib tham tag, ces nkawd kuj tau hu rau tus coob khoom hab hais tias, nej lub rooj no muaj nyiaj lawm, kuv yuav xa qhov nyiaj rov qab tuaj rau nej kom nej nrhiav tus coob khoom los yog tus tswv lub rooj no. Ces lub sij hawm ntawd tus tswv hab los yog tus coob khoom uas muag cov khoom qub qub ntawd thiaj li tau teb rau tus txiv ntxawm Khawv Npis ntawd hais tias, lub rooj sofa ko yog kuv txiv li. Kuv txiv tau tag sim neej lawm kuv thiaj li tau muab muag tawm kom tau ob peb phav nyiaj rau kuv xwb. Yog li ntawd dhau lub sij hawm ntawd ib hmos tag kis tus txiv ntxawm Khawv Npis thiaj li tau xa qhov nyiaj rov qab mus rau tus tswv hab los yog tus coob khoom uas muag cov khoom qub qub ntawd. Yog li ntawd tus coob khoom hab los yog tus tswv nyiaj ntawd thiaj li tau ua tsaug rau tus txiv ntxawm Khawv Npis hais tias, ua tsaug ntau ntau nawb txiv ntxawm Khawv Npis, yog tsis yog koj ces tej zaum kuv txiv wb qhov nyiaj no nws yuav raug lawv khaws cia thiab lawv siv lawm. Ua tsaug ntau ntau. Yog li ntawd dhau li ib ob hnub tom qab, tus coob khoom hab los yog tus tswv nyiaj ntawd thiaj li tau muab tus txiv ntxawm Khawv Npis no ua tawm nees xwm phim hais tias tus txiv ntxawm Khawv Npis no yog ib tug neeg dawb huv siab zoo, kom tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus paub, kom txhua leej txhua tus ua neeg dawb huv ib yam tus txiv ntxawm Khawv Npis no. Yog li ntawd dhau mus li sij hawm li ob tiv tom qab, tus txiv ntxawm Khawv Npis no nws kuj tau yuav lej laj thab npas, kuj muaj txoj hmoo tias nws yog neeg zoo thiab nws kuj tau raug lej laj thab npas ntau kawg nkaus li thiab. Nws kuj tau raug lej 100 txhiab dollar diam thiab. Yog li ntawd tus txiv ntxawm Khawv Npis thiaj li tau rov qab raug tawm nees xwm phim dua zaum thib ob thiab, thiaj li ua rau nws lub koob lub npe uas neeg zoo thiab tau ntuj ntoo ntawd nrov mus thoob ntiaj teb. Yog li ntawd dhau mus los no yog tus txiv ntxawm Khawv Npis, nws yog ib tug neeg zoo thiab tau ntuj ntoo. Kuv muab tham saum huab saum cua los xaus li no xwb. Thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo.